Atu zong ah hin a tawinak in ka chim si ahcun Chin miphun nih mah hngalmi minung kan si ding hi a biapi cem. Mah hngal lo kan si sual si ahcun independent kan hmuh zong cun self determination full autonomy kan hmuh zong ah kan tlau ko lai. Cucaah cun mizei dah ka si, khawika dah ka ram si, khoi dah ka vawlei si timi kha fiang tein kan i theih khawh nakhnga ding caah khakha a biapi cem. Ka vawlei caah, ka ram caah, ka thingkung ca, ka tiva ca, ka miphun ca, ka ca, ka holh, ka nunphung hi ca hi timi khi kan ruah khawh i kanmah le kanmah kan i hngalh a si ahcun khakha democracy ca zong siseh khoika a chin i kan phak zong siseh a ṭha bik lai tiah ka ruah. Mi ti zong ka ruah ngai ve mi si. Kanavia ṭhanchonak vun tam tikah cun maka atu US bantuk kan van si sual ah khan cun maka miphun na vei hum ti la lo maka i cawh dih ka si lai tikah maka hohmanh ka ai tluk dih la vei ka hei si te la. Nain kan i ven khawhnak ding lam ṭha bik mi cu atu India ram he atu Mizoram ti bantuk mah pawl le Inner Line Permit an timi khi panabia khi pala pawl nih Manipur ah vawlei cawk khawh lo ti bantuk, ngeih khawh lo ti bantuk, mah bantuk upadi pakhat khat khi mah bantuk um kho selaw mah hin kan him bik lai tiah ka ruah. Culo cun atu huatnak atu bantukin Kawlmi huatnak karhter in ke miphun ven kan i timh si ahcun kan ram dai la lo, kan ṭhangcho kho la lo. Mah le mah kan i huat dih la mah tikah ke huatnak umnak ah ṭhanchonak um kho lo. Cun huatnak karhter timi khi Khrihfa kan Bible Khrihfa kan nunphung lakah miru ngan bik cu na innpa va daw timi ka si. Innpa va dawt ti tikah kanmah miphun kilvennak caah mi kan pawngkam huatnak kan karhter i kanmah miphun dawtnak kan karhter kan ṭanpi ah khan cun maka la Pathian biaknak Pathian cawnpiaknak he zong ai kalh hlei ah khan kan ram ṭhanchonak zong kha dawn khan ding ka si. Thisen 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 zong ka luang lai, cun daihnak zong um la lo. Mah nak cha khan cun upadi kha atu India i na vennak upadi inner line permit ti bantuk kha mah kha Kawlmi nih Laitlang ah inn cawk khawh lo, cawk thai kho lo, zungzal i um thai kho lo ti bantuk te kha mah upadi te kha mah ka um kho selaw mah kan kan him bik lai tiah ka ruah. Cu lo khan cun mah ti ṭhanchonak um ah khan cun tlawmpal ah tlau colh ko lai. Huatnak karter tiah khan upadi le vei um fawn lai tikah santlai la lo mah kha ke upadi pakhat in i ven siseh law ṭha bik lai tiah ka ruah. Ruahnak. Kan lawm Dr. Hre Mang seh. Kei ka lawm tuzan ah ma bantukin khua nan khan khawhnak ca dilek cungah lawmnak bia ka chim. Cun online rak zohtu vialte cung zongah nan ruah ciomi zong si ko lai kan tuanbia tam deuh kan chim i hmailei kalnak zongah kan tuanbia ṭha te a ser khotu kan sinak nih kan zuam cio hna usih ti kan sawm kan nawl duh hna mi si. A biapi ngai ni tuzan i kan chimmi topic cungah one lesson tinkhansa pakhat kan cawn a herhmi cu kan pu le kan pa pawl nih political system an ngei lo i pehtlaihnak ṭhiṭha an ngei lo tikah anmah tein bia ceihṭi loin phinlung ah bia an va ruah an va ton tikah Kawl pawl he Pu Cung San he an va ton tikah i sign va thu mah i a rah a theitlai cu nihin tiang kan ing ko. Anmah an palh ka ti duhnak san si lo. Mah bantuk khan nihin ah kan cawn ding pakhat cu miphun dang he Kawl cozah he letmat va ṭhut kha biapi tuk ah va chia ding si lo. Compare to kanmah miphun kha political unified power, political power pakhat, social political force pakhat kan dir khawhnak ding miphun pakhat kan si ti kan dir khawhnak lungthin a ṭhawngmi kan dir khawhnak kha a biapi deuh number one si ti kan ruah hau. Pakhat nak ahcun Pathian a zumtu kan si. kan tuahnak sernak vialte Pathian thangchiattu si lo miphun kan miphun nih Pathian kha kan miphun Pathian hi Pathian sertu si ti kan theih hau. Mah nih pahnihnak ah kanmah miphun hi kanmah te a dir khomi Pathian nih kan pu kan pa thisen in he an rak khamhmi ram a kan pek i mah ram ahcun a nung khomi a dir khomi tuanbia ngeimi nunphung ngeimi ruah khua ruat khomi kan si timi national pride kan ngeih ding kha biapi ngai kan i cawnpiak a hau. Mah tikah hohman miphun dang i chiatnak kha kan va hrawh lai lo. Pu Con Bik i milem kha Rangoon ah kan va chiah lai lo. An duh lo na buin kan va chiah lai lo. A herh lo. Miphun dang vialte chiatnak zohman kan hrawh lai lo. An lungrawhnak cu kan tuah lai lo. Sinaten kanmah miphun hi Pathian nih a kan sermi miphun pakhat kanmah te a dir khomi kan si timi kha lungfak te kan i cawnpiak hi herhmi si. Mah pinah miphun dang nih kan tuanbia hi a kan ṭial piak awk si lo. Kanmah nih kan tuanbia Chin miphun nih Chin miphun tuanbia kan ṭial lai timi kanmah nih kan liang cungah kan rian tuanbia historical responsibility kanmah nih kan lak khawh ding biapi mi si. Kawl pawl sinah lenhmat kan va ṭhu hna kan biapi deuh cu hmasa deuh ahcun zeidah biapi deuh cu kanmah Laimi vialte Chin miphun vialte kha miphun pakhat ram pakhat le tuanbia pakhat a ngeimi kan si timi kha kan i fun khawm nih lungrual lungkhatnak te kan dir khawh ding kha social political force national force kha kan dir khawh a si ahcun zei hohmanh nih tei khawh lomi a si. Cucaah cun materialism tuah ram ah thleng cuahmah lio si tikah material tangka sal ah kan tlak lo i kan miphun kan zuar lo ding kha biapi political opportunity ruangah siseh cun chawva ruangah seh kan miphun tuanbia kan value kan national identity dong kan zuar lo ding kha a biapi mi si. Mah cu miphun pakhat hi Pathian nih sermi si. Cucaah cun fek te kan dir khawh ding kha kanmah miphun kan sinak kan kan dirkam i kan tuanbia kan tial khawh ding kha kanmah kan dihlak a hme zong a ngan zong khoika kan zong kan rian a si ti kha kanmah nih kan tlaih ding kha biapi mi si tawite ka chim ding si tampi na dihlak cungah ka lawm. Ka lawm. A zohtu vialte para ka lawm. Tuzan hi a theih ka theih khawh ning in Lai holh in ka chim i chambau mi tampi um nang rak ka ngaithiam u ti kha ka chim duh i cun atu organize organizer pawl nan dihlak cungah lunglawmnak ka nei. Kan Chinmi kan tutetnak dingah kan Chin ram tutetnak dingah thil pali a herhmi ka hmuh a um. Pakhatnak ah cun fimnak kan cawn a herh. Cathiam kan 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 tam a hau. Japan ram kha tathawngku a li se nga ah Hiroshima le Nagasaki ah atom bomb an thlak i an thi dih zero an si. Pia pung bo in tu ah leitlun ah a rum cemmi ram an rak sinak kha cathiam an tam caah a si. Ca an zir. Ramleng ah an kal, ca an zir. Tu Taluk ram a rak ṭhawngnak hi cathiam an tam caah a si. Tu America na hin foreign student a ra tam cemmi cu Taluk an si. Mah caah cun kan Chinmi nih kan herhmi cu fimnak kan cawn a hau. Pakhatnak. Pahnihnak ah unity kan ngeih a hau. Unity kan ngei lo i data suai pahnihnak le pathumnak cu ka kom lai. Tawngpaing e, Myaukpaing, Falam e, Hakha an nih cu Tidim, Matu an si ti kan ti chungah cun Chinmi hmai kan kal khawh lai lo. Party sung yui kau puai um tikah zong party pahra leng Chin party rak um ahcun zeitindah kha kha a si. Cucaah unity kan herh, data suai kan hlon a hau. Mino sinsin nih cu tu hi data suai hi cu kan hlon dih a hau ti hi ka chim duh. A palinak ahcun political awareness kan ngeih a hau. Tamaing saya Dr. Tan Thun nih a chimmi cu hrut kan hrut lonak dingah tamaing kan cawn awk a si ti maw ma a ong tamaing leila ba ti si mitu tampi kan chim zong kha zo pinlung sa chuk kan kal kan pa le hna political awareness um lo tikah 47 a chi khan upri cu U Chan Thun nih a duh dun a tial an ti Laimi tampi an tel ve ko si 47 74 ah zong Constitution Drafting Committee ah Laimi tampi an tel. Asinain political awareness tha kan ngeih lo tikah mah ti khan um. Mirang Mirang nih an chimmi um. Voi khat mi nih an bum ahcun an bum an te zeitin kan te kha an hlen ahcun a hlentu sual a si. A hlenmi sual a si. Voi hnih an hlen ahcun nangmah sual si ti kha si. Pin lungsa chu 47 chi khan ubere kan rak tuar kan chim. Voi khat a hlen tu Kawl an sual kan ti lai. Voi hnihnak tu ah kan kal. Federal kong ah unity kan ngeih hau. Dita suai nei loin kan kal lo ahcun kanmah maw si lai. Ka khat ti kha ka chim duh ka lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. A donghnak ah hika hin Pu Zo Tum hung seh. Atu bantukin nan kan tuahpi ṭha ngaingai si ka ruat. Atu bantuk nan kan tuahpi mi hi si kho sehla cu ca zong a ṭial kho law tiin kha ka duh ngaingai. Pakhatnak ahcun Chin miphun timi hi Pathian nih a kan sermi si kan identity hi. Cucaah kha Pathian nih Chin miphun ah a kan ser i miphun dang ah a kan ser lo i kha kan identity kha a biapi tiah ka ruat. Cun pahnihnak ah atu hi 21st century Panglong asiloah Union Peace Conference ti i Kawlram kong kan Chin miphun kongpi kha i ceih cuahmah liopi a si tikah kan thinlung ah i chiah ding ka duhmi cu Pinlung Sacho hi a si. Pinlung Sacho hlan ah U Aung San nih bia a rak kamhmi hna tunai ka chimmi point pathum tampi lakah equal rights cun autonomy secession right timi pathum kha a rak ummi kha si. Khakha kha zeitik hmanh ah kan philh lo awk a ṭha. Cun cu he aa tlaihmi cu kan ram caah hin kanmah hi kan ṭha bik ko. Chinram caah Chin miphun hi kan ṭha bik ko, kan ti kho bik ko timi kanmah le kanmah kan lungput self confidence kan ngeih ding si. Atu le bang cu Pathian zaangfahnak in kha London zongah kan fa kan nau le Salai Liung Thlitum hei ti bantuk atu US zongah kan fa kan nau le tampi cathiam tam cang. Atu kum hra ka ti lo, kum nga chung hmanh ah hin BA Masters a dih dingmi hi tam lak te kan ngei cang hna lai. Australia a si ah, New Zealand a si ah, Norway a si ah, Denmark a si ah, Canada kan fale hi an za cang. Cucaah Singapore khi Lee Kuan Yew nih a sermi a si, zeitin dah a ser? Fimthiamnak in a sermi a si. Anmah tein anmah Singapore ram ah lairel khawhnak nawl an ngei. Fimthiamnak i Singapore cu a ser i nihin ni ah vawleicung ah a ṭhangcho bikmi ram lakah aa telmi Singapore a si. Cucaah cun kanmah kan ram caah kanmah tein ṭuan khawhnak nawl mah khakha ṭuan khawhnak kha kanmah kut ah um bak seh. Kan ṭuan ah ṭha bik lai timi kha kanmah kut ah khan right kha um sehlaw khakha um a si ah khan cun kan fale kan naule an za ve cang. Kan ram hi Pathian nih a sermi ram a kan pekmi ram a si. Chin miphun nih Pathian nih a kan sermi a si i kei cu ka tha a tho ngai ko tampi ka lawm. Se nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.